Tiprasani tomong belai wanama singsa shelema singsa khanawai khanatogya somaj bai gothogya tongmong hamjakmong koroi bihik bwsai hinui kaijak khe tongthokma jora bo ganao tongnani birman duku kosto bo ganao tongnani phiaba jogodon tirprani nukhungo khamani hinui ketal pirya tirpra bai kaijakmani bisi kedukma ong thangkha nukhung khaoi bwsabo khorokni ongkha jora kaisao buphangni samung khaina thangthani jogodon tirprani sak derakha yakung baikha bisma baikha yakulo thongaro klaikha hik pirya tirpra bwsaino poja ongjagoi kobun chelabai cholguri bwsaino khibiwoi bwsa khoroknino khibiwoi kobun chelabai kharthangkha bwsaini hamya jorao samo tongyawoi bwsa khoroknino hamjakmung koroi khe kobun chelabai si chasmai tongoi kharthangsiwo yango bwsaini kpalo bwsa khoroknoi sak hamyano tuiwoi belai jingjalo kphajak tirpra haste ni hospital no naijakmano karaibo hamya ongoi jogodon tirpra Guwahati ni hospital o thangai sak naijaknani nangkha yango haste ni joto lukurokno khulumoi koikha rang puisa kroini bai kisa misa khaganang lukurok subanani bagoi khanai naidi jogodon tirpra sak ni birmani kok lukurokno sai khanarmani norokbo yang besar ni. Aku beda tak. Abi tu kerap. इसको पहले इतना देखो क्या Sister nak. Itu malam. शाम को देखेगा आप? शाम को देख लेगा। हाँ देख लेगा। शाम को आ जाएगा इसमें। हाँ बोलेगा वो। ये मेरा सिस्टर भी अच्छा। हाँ सिस्टर भी है दवा पी लिया ऐसे बोलेगा। अच्छा ताकोक नों इरगो तामो होंगई इ गुवाहाटी हॉस्पिटल तामो होंगई नों और फाइ सफाई माने बाहाय के सफाई खाबोनो किसा नों सबाय सुकुरगो किसा साइखना रादि ताको ani simbayoi kor bohangra sama mani ke bohangra sama mani bohangra mani bohan singgo kalayoi simbai ke angkai simbai mani onek jaga-jaga yang najaka susor thangka jibi thangka angkai thamani joto operation khainangani sabo angkai operation khaiakai haimani negerang puisa koroi khaimaya angkai takai एक बছর चलेखा इंगे चलमनी पर तब गुवाहाटी फैजा गुवाहाटी फैजा मनी
tabo public hospital tabo lajakmani rang thanai operation khaitmani bai 3 lakh 4 lakh khai thanai tabo rang pisa kri bagoi ani ta solution ta jago ani basa mani to jago আখাই তাকক নং নিনি রাং পয়সা যখন যেহেতু করে তাবক সিনি লোক বাইয়ারক না সিনি ইহা ত্রিপুরাহানি ত্রিপুরা সারক তাকক সৌনা নং তোমা কক চারং নামসো khai koijana musukmani ani tripura sarok ano dada mama haine jodi manikai kakani manikai ba tripura sarok manikai ba ano je bharakte khokso khumirang so ba jodi phile abo akai nong lokorong negro rang khoksa khongni phongchua jangna musu kuchoko obno কক চারং নানি musuk mani phile ingke tabo nini poribar ni hiro kai buru thang ani poribar khai ana yakrai khibi thanga ke ani pasamangni tongo jago class 9 ni maso poriya class 4 maso pori jago tabo ani logi jago angai ani tongo jago masa khoni kenini buri ni bumung kai tuma nutun pia kai bufani bumung tama rojo sen rojo sente bro bini nokai boro manipur Manikpur ingke aro tamo hinai nong nini iya takuk bukuk ebong chini jara khaganang Tripura sarok nono suanai rok nono nong khagam ebong khaku porbai koina demso koina musu jago je soba mati soba jago timbai nang jaga tihintai ang to tabo one অবস্থা kalai tong jaka kan pisini somisya ni babai operation ta khaijak operation to khaikan hindi tabo sole janani tabo 3 lakh 4 lakh rang nang nai ne babai birar kosto tong jaka ke koja nok joto khojokoni soba jabai dipile ya hambai takuna ja sasine aro ang langsung nung tabok sini hani bubagra rong node kok sarang namso sini hani babagara nobo ke samu Share kotho kaisi sadi sini hani babagara nobo an kesa ko jana musu jaga ne ke pasero sidi ani rang puisa bukereja ai biborong suka tabok hospital public hospital kala jama rang bo namai ke babagara nobo khawa koi bajago ani ke saijo khaja sidi aku semang